est une complicité tacite. L'on fait semblant de se taire, mais ses actes sont explicites. Nous détruisons du Cap à Zénith en passant par le Caire. Je me demande si l'humanité a encore un cœur. Les espèces végétales sont abattues dans la forêt amazone. La forêt équatoriale lance des cris qui résonnent. L'air n'est plus le même, on risque de ne plus bien respirer. On pollue, mais personne ne veut porter les chapeaux. On croit que la nature va tout aspirer. Avec la technologie, on croyait avoir trouvé une solution, mais la situation s'est empirée. Pire et ces personnes qui continuent de détruire tout en rejetant la faute sur les autres. La terre est notre demeure. Quand nous la maltraitons, la vie devient amère. La terre est notre demeure. Quand nous la maltraitons, la vie devient amère. Les corvées ménagères n'ont pas de place sur la République. Il est de notre devoir de sensibiliser. Ce n'est pas seulement la tâche de la République. Comment agir ensemble n'est pas comparable à résoudre une équation mathématique. Alors la protection de l'environnement restera ma thématique. Demain, vous ne me verrez plus à l'école. Vous ne verrez pas non plus ce corps. Je ne jouerai plus avec mes amis. Ils m'ont retranché de ma famille. C'est fini pour moi. La balle a arraché ma vie. Mais moi, j'ai refusé de partir loin de ma ville. Personne ne croyait que j'allais partir aussi vite. Là, dans le cœur de mes proches, vous avez laissé un grand vide. À cause de la politique, moi, je ne connaissais même pas. Avec moi, la politique n'a pas été du tout sympa. Les futurs hommes d'État ne suivaient pas leur pas, au risque de tomber encore plus bas. Je ne jouais que dans la cour derrière la maison. Je ne sais pas vraiment qui a tort ou qui a raison. Je n'ai même pas eu le temps de transmettre à Dieu mon oraison. Je suis parti avec beaucoup d'angoisse quand cette balle est venue me prendre. Je ne dirai plus rien car ma famille vient de perdre. Que cela entre dans l'oreille de celui qui peut l'entendre. Et pour vous qui êtes encore vivants, c'est le temps d'apprendre. C'est fini pour moi. Demain, je ne verrai plus ma mère. Comme un ruisseau, vous m'avez coupé de la mer. Celle qui m'a porté à l'été est percée. Aujourd'hui, elle a un cœur percé. Elle qui comptait beaucoup sur mon avenir, mais elle ne prévoyait pas du tout ce qui allait venir. C'est elle qui me réveillait chaque matin pour aller à l'école. Elle en savait l'importance pour laquelle se comportait en protocole. Maman, le venin de la politique m'a emporté. Si je le savais, je n'allais pas me mettre à leur portée. Je serais vivant si leur action était reportée. J'allais libérer la voie, je me mettrais sûrement à côté. Je ne sais pas vraiment qui a accusé, mais ici, la marche n'était pas prévue. Cette balle est venue me prendre sans préavis. Le soulèvement de mon pays a ôté ma vie. Je ne m'attendais pas à ça. Là-bas, il n'y avait pas ma vue. La violence et la haine ont vraiment prédominé. La ville a été saccagée et ma vie a été minée. C'est fini pour moi. Demain, je ne ferai plus la rentrée comme mes amis. La vie a sélectionné les siens, tel un tamis. Vous m'oublierez sûrement demain, après l'enterrement. Mon Dieu, je n'ai rien fait de grave. Mais pourquoi mériter tout de suite ce châtiment? Je continuerai seulement chemin inachevé dans l'au-delà. Pour toutes les violences à venir, moi, je ne serai plus là. Je dirai au bon Dieu, s'il accepte que la politique m'ait tué, et toi qui es encore vivant, ne reste pas là où tu es. Maman, mes vacances sont éternelles. Ce dont j'ai pu profiter entièrement, c'est de ton amour maternel. Dites à mes amis, ce que vous avez entendu, innocemment ma vie a été prise et personne ne me l'a rendue. Nous sommes toujours dans les deux premiers vers.
rose, car jour et nuit, c'est toi qui étais ma rose. Aujourd'hui, ma vie est devenue morose. Je n'ai plus la force d'écrire un texte d'amour. Plus rien ne change mon humeur, même pas l'humour, car tu m'as brisé le cœur. Comment vivre heureux avec toutes ces rancœurs? Dans ce monde, y a-t-il plus fatal qu'une déception? Non, je ne veux pas qu'on me parle d'exception. Moi, à notre amour, je suis fidèle. Depuis le début, j'étais fou d'elle. J'ai pas tardé pour écrire un modèle. Pour nombreuses, elle était un modèle. Et à mes yeux, elle était la plus belle. Aujourd'hui, elle veut me jeter à la poubelle. D'ailleurs, on me disait que tu avais un sale caractère. Je croyais que c'était juste un karaté. Tu disais que tu m'aimais, mais tu ne voyais que mes poches. Pour bien jouer ton coup, tu as maîtrisé tous mes proches. La journée, tu es la plus mignonne des filles. Et la nuit, dans toutes les boîtes, tu défiles. Comme tu me l'avais dit, je te croyais à la maison. Tu m'as menti, tous ces gens avaient bien raison. Tu es ce genre de filles qui sont prêtes à tout pour l'argent. Dis-moi, tu me prenais pour qui? Pour ton père ou ton agent? J'avais déjà senti venir le danger. Depuis un certain moment, t'as changé. Mais moi, je le savais. Avant, je disais, le bonheur m'arrose. Car jour et nuit, c'est toi qui étais ma rose. Aujourd'hui, ma vie est devenue morose. Je n'ai plus la force d'écrire un texte d'amour. Plus rien ne change mon humeur, même pas l'humour. Car tu m'as brisé le cœur. Comment vivre heureux avec toutes ces rancœurs? Dans ce monde, y a-t-il plus fatal qu'une déception? Non, je ne veux pas qu'on me parle d'exception. Mon cœur, elle a pris en otage. Je ne fais que penser à sa bonté. Je ne sais pas si je dois l'aimer à cet âge. Je lui ai promis une belle maison à étage. Je lui ai même dit qu'elle sera ma muse. Mais dommage, elle pense que je m'amuse. Tous les hommes l'apprécient tellement qu'elle a une police. Je l'aime. Depuis longtemps, je l'appréciais, mais elle veut appeler la police. Je vous jure qu'elle a une beauté naturelle. Je la conjure, sa beauté peut me rendre sentinelle. Je disais qu'un jour elle sera ma femme, mais son scepticisme est ma femme. Je ne devais pas abandonner pour sauver ma femme. J'ai donc voulu le déclarer ma flamme, mais elle a dit non. Jour et nuit, je me lamentais. Je vivais, c'est vrai, mais avec l'âme hantée. Avec elle, je voulais faire des sorties romantiques, en train de manger un repas qui dégage l'arôme antique. D'ailleurs, on se croirait dans l'arôme antique. Elle m'avait déjà obsédé, mon cœur avait déjà cédé. Je lui ai dit, toi et moi c'est faux rêve. Mais dans son cœur elle disait, faux rêveur. Elle et moi on se connaissait. Pour moi, elle était un terrain connu. Mais très vite, je me suis senti sur une terre inconnue. J'ai tué sur une fossile. Je me suis senti comme un fossile. Pourtant je ne l'aimais pas pour ces fossiles. Pour moi, c'était la fin de temps. Et là, j'ai vite compris que parfois, la fin des temps. Avant je disais, le bonheur m'arrose. Car jour et nuit, c'est toi qui étais ma rose. Aujourd'hui, ma vie est devenue morose. Je n'ai plus la force d'écrire un texte d'amour. Plus rien ne change mon humeur, même pas l'humour. Car tu m'as brisé le cœur. Comment vivre heureux avec toutes ces rancœurs? Dans ce monde, y a-t-il plus fatal qu'une déception? Non, je ne veux pas qu'on me parle d'exception. La scène, je vais vous inviter à slammer avec moi. Donc je commence le vers et nous allons le finir ensemble. Vous êtes d'accord? Ok. D'accord. Je ne suis pas venu vous faire des cadeaux. Je vais encore manger avec vous des cadeaux. J'ai juste quelque chose dans mon cadeau. Je viens de poser ce fardeau. Ce fardeau contient les problèmes du Congo. À ce qu'il paraît, ils ont tous peur d'en parler. Menga, Nalobia. Apparemment, ils sont sans voix. Menga, Nalobi Pona. Nalobi Pona Bango, parce que moi aussi je suis un. Merci.